Halo, kembali lagi di Chris Mananta Camp. Di akhir pekan ini kita rencana camping, dan kali ini kita camping di tempat atau di campsite di mana rasa-rasanya semua camper harus deh nyobain tempat camping ini, yaitu di Highland Camp Curug Panjang. Perjalanannya cukup menantang, di 200-300 meter terakhir jalannya cukup sedikit rusak, tapi masih bisa dilalui city car. Kita lihat yuk, dan kita ikuti terus ya keseruan kita camping di Highland Camp Curug Panjang. Let's go! Highland Camp Curug Panjang. Yeah, you have to follow the van. Kalau kita mau yang di sebelah mobil, kita pilih di Taman Ala Matahari. Tapi kalau kita mau yang di campsite-nya, yang dataran-dataran, tapi harus loading out-nya turun dari mobil dan angkut dengan jarak 5 menitan lah, itu kita bisa pilih yang kanan sini di Highland Camp Curug Panjang. Jadi tergantung kita mau di mana. Kita masuk yang di sini dulu aja. Highland Camp Curug Panjang. Wah, udah ramai ternyata. Gak apa-apa, coba kita lihat masuk. Kalau kita camping di Highland Camp ini, kita harus parkirnya di atas, terus kita loading out, turun tangga, nyebrang sungai ini, sungai kecil. Nah, di sini salah satu campsite-nya. The Halimun, Ciputri. Cuman karena menurut pengelola hari ini atau long weekend ini sekitar 400 orang sudah camping di sini, jadi cukup rame, sehingga kita memutuskan untuk yang di sebelahnya, yaitu yang di Taman Ala Matahari. Dan bagusnya bisa di sebelah mobil. Kalau yang di Highland Camp Curug Panjang ini, itu ada khusus yang private untuk yang ambil paket. Ambil paket dari sini sekitar 265.000 per pax sampai 280.000 ya. Sudah dapat makan dan tiket trekking ke Curug. Jadi kalau di Highland Camp Curug Panjang ini, dia terbagi-bagi ada 6 area. Kita nyebrang sungai dulu. Jadi terbagi 2, dipisahkan oleh sungai. Nah, ini yang bagian bawahnya ada aksesnya sendiri juga di bawah sana. Dan di sini juga saya dengar akan ada rombongan nanti datang, jadi akan semakin rame. Nah, kalau kita mau menuju ke campsite Ciputrinya dan kantor pengelolanya, kita nyebrang ke jembatan yang tadi. Ini dia kantor pengelolanya. Sampai atas itu. Dan toiletnya di situ. Di area yang sini toiletnya toilet jongkok ya. Kalau yang di area sana toiletnya ada toilet duduknya. Termasuk yang di campsite yang private ini. Nah, sekarang sebenarnya nggak terlalu jauh ya. Sekarang kita balik ke Taman Ala Matahari. Hanya sekitar 50 meter sebenarnya, 50 sampai 100 meter ya. Kita menuju ke jalan rayanya lagi, harus nyeberangin sungai ini. Nah, ini dia. Kalau kita camping di Highland, parkirnya di pinggir-pinggir jalannya ini, di aksesnya. Atau bisa juga di kompleknya si Taman Ala Matahari, which is hanya di sebelahnya. Highland Camp Curug Panjang. Ini kontak pengelolanya. Tadinya kita rencana untuk camping di Highland Camp, namun karena sangat ramai, akhirnya kita memutuskan untuk berbelok dikit ke area camper van ya, atau diarahkan ke Taman Ala Matahari. Nah, di sini enak sekali karena kita bisa langsung di sebelah mobil. Jadi itu mobilnya kita parkir, kita loading out,
Dan campsite-nya ada di belakang mobilnya. Jadi ini persis di sebelah kiri jalan, masuk di komplek wisata Curug Panjang juga. Jadi itu jalan akses masuknya dari bawah itu, dari arah puncak Megamendung. Nah, kalau untuk yang campsite Highland Camp itu di sebelah sananya, di sebelah kanan. Jadi ini jalan, di sebelahnya ada sungai, terus di sananya campsite-nya. Nah, beginilah suasana di Taman Alam Matahari. Very recommended sih. Jadi kita nggak perlu bongkar muat dan parkirnya terlalu jauh, jadi loadingnya nggak perlu bolak-balik. Karena kalau di Highland Camp Curug Panjang itu kita harus loading, terus kita harus turun dulu, nyebrang sungai dulu, baru berundak-undak gitu campsite-nya. Kalau di Taman Alam Matahari ini langsung di sebelah mobil. Untuk camping di Taman Alam Matahari ini yaitu biayanya 66.000 per pax, anak 5 tahun sudah dihitung. Jadi sama saja dia 66.000 mau camping yang camper van ini yang bisa di sebelah mobil atau yang di Highland Camp Curug Panjangnya. Tapi kalau untuk di Taman Alam Matahari ini ada tambahan 25.000 untuk parkir mobil per malam. Jadi kalau misalkan kami berempat itu 66.000 dikali 4, 264.000 plus 25.000 per malamnya. Itu sudah termasuk listrik juga ya. Halo guys. Yuk kita lihat toiletnya. Toiletnya turun di sini. Tidak jauh banget dari, halo, itu dari tenda kita. Tenda kita langsung menghadap ke gunung. Ini dia toiletnya. Kita lihat. Ada berapa kamar mandi? 1. Excuse me. Oh, ini ada toilet duduk. 2 toilet duduk. Terus yang di sini toilet jongkok. Ada wastafel juga. Toilet jongkok. Oh, di sisi yang ini berarti ada 1, 2, 3, 4, 5. 2 toilet duduk. 3 toilet jongkok, iya, dan 2 toilet duduk. Seperti ini toiletnya. Nah, ini toilet yang di sisi yang ini. Kita naik lagi. Jadi ada yang di sisi sini, sama ada yang di sisi satunya. Coba kita lihat dulu dari situ. Di sini ada teman camper juga nih. Ayo, siapa nih yang masuk, yang nonton video ini nanti komen ya, siapa yang camping di sini. Di sini pemandangannya lebih juara. Lihat, view-nya bagus banget. Dan enaknya di sini adalah sudah disediakan banyak tempat sampah seperti ini. Misi. Suka YouTuber ya? Saya suka lihat gitu. Namanya apa ya YouTubenya? Brian. Iya, suka ngeliat juga sih. Oh iya, makasih Bu. Nah, ini di sisi yang satunya lagi, ada urinoirnya. Ada 6, ada wastafel juga 2. Ada WC duduknya juga. Ternyata sama yang di sebelah. Ada 3 toilet jongkok dan 2 toilet duduk. Ini lagi ada orangnya. Tapi di sini dilengkapi urinoir untuk laki-laki. Pemandangannya juara banget ya. Jadi di Taman Alam Matahari ini terbagi dalam beberapa section. Semuanya bisa camping atau membuka tenda di sebelah mobil. Nah, nampak dari sini itu camping ground Curug Naga. Kemarin kita camping di situ tuh. Camping ground Curug Naganya. Ternyata kalau dari Curug Naga memang view-nya lembah. Kalau dari Taman Alam Matahari ini view-nya gunung dan city view. Keren sekali. Yuk kita lanjutin.
Nah, ini di bagian bawah, blok bawahnya. Jadi kita tinggal pilih aja mau, oh dia ada mau camping di bagian yang mana. Banyak sekali dari yang bawah sana. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Terus kita ada di tenda kita 7, ada 8, ada 9 ya. Kan ini sebagai alternatif kalau di Highland Camp-nya di seberang sana itu penuh. Jadi kita bisa camping di sini. Nah, sekali lagi kalau yang parkir-parkir mobil di luar ini tuh dia yang camping di Highland Camp. Highland Camp. Tuh bisa kelihatan sungainya dari sini. Asik banget ya. Dari Highland Camp juga bisa main-main di situ. Sungai kecilnya dangkal, harusnya tidak terlalu deras kalau tidak lagi hujan. Anak-anak bisa main. Sebenarnya dari Taman Alam Matahari ini juga kita tinggal nyebrang. Kita tinggal nyebrang, bisa main juga di sungai karena masih satu pengelola ya. Oke. Halo, lihat pemandangannya bagus sekali ya. Wah, awannya keren. Senja nih, senja. Siapa yang suka senja? Hai. Iya, hari sudah menunjukkan pukul 6:30 malam. Dan beginilah suasana di Taman Alam Matahari. Lampu-lampu kotanya sudah mulai menyala. Malam ini gerimis kecil. Dan lampu-lampu penerangan di sekitar Taman Alam Matahari ini juga sudah mulai menyala. Syahdu banget suasananya. Anginnya cukup kencang. Lihat pohonnya. Dan suara-suara binatang hutan atau serangga di alam ini udah mulai bersaut-sautan. Kita juga udah nyalain lampu. Udah yang pada lapar nih ya. 6:30 ini suhu di tempat camping ground sini sudah hampir 18 derajat. Dan Mami Cat lagi masak. Apa ini? Beef teriyaki. Beef teriyaki. Ini buat yang dewasa atau orang tuanya. Buat saya dan Cat. Kalau buat anak-anak nanti makan apa? Salmon teriyaki. Salmon teriyaki. Anak-anak sukanya salmon ya? Suka banget. Pakai apa sih, Wit? Wah, yum. Look. So sizzling banget. So yummy. Lanjut, yang kedua kita masak buat anak-anak, yaitu salmon teriyaki. Ini dia chefnya, Chef Catherine. Wow, it's amazing. It look yummy. Kalau ini dimarinate dulu nggak? Enggak. Langsung aja ya? Oh, nanti sausnya terpisah. Sausnya dari apa kalau teriyaki? Langsung udah beli jadi ya? Ada kecap manis, kecap soyu, soy Jepang, Dan? Atau? mirin. Udah? Iya. Oh, jadi nanti disiram sausnya terakhir. Now we pour it.
Yam. Salmon teriyaki. Saus teriyakinya, ini salmonnya, ini scale-nya. Scale-nya? What do you mean? Skin? Double. Skin? Crunchy ya? Oh, ini dicocol di saus teriyakinya ini. Ya. Selamat makan. Kita sudah selesai makan. Sudah hampir jam 8 malam dan suhu masih di 18 hampir 17. Dan semakin malam ini city view-nya dari tempat ini bagus sekali. Jadi kita bisa ngelihat city view-nya. Keren abis ya di sebelah situ. Nah, itu kondisi toiletnya. Terang sekali kalau malam. Bagus banget city view-nya. Di kejauhan kita bisa dengar derasnya suara sungai dan bersautan dengan suara serangga hutan yang sangat menenangkan ya. Menyenangkan memang kalau kembali ke alam. Malam ini anginnya kencang sekali dari arah lembahnya. Lihat tendanya sampai bergoyang-goyang. Super kencang. Semoga tidak sampai pagi ya anginnya sekencang ini. Tendanya sampai bergoyang-goyang. Sedikit serem sih, cuman kita percaya Tuhan akan jaga dan lindungi kita sampai besok pagi kita bangun pagi. Yuk, saatnya kita tidur, udah jam 10:30. Kita udah beres-beres dulu. Oke. Let's sleep guys. Di dalam belum pada tidur ya. Excuse me. Knock knock. Ayo masuk. Belum pada tidur. Jadi lagi apa? Chapter 3, verse 1 until 18. John chapter 1, verse 19 until 24. Iya. 34. Lagi read the Bible ya before sleep ya. After this we pray ya. Good night everyone. Kita sudah read Bible, sudah nyanyi, sudah pray, and now it's time to sleep. Why you sleep with mommy, not with Baba? Say good night dulu, Ci. Good night. Good night semua. See you tomorrow morning. God bless you. Good morning. Beginilah suasana pagi ini. Cuacanya cerah. Walaupun angin masih kencang sepanjang malam, tenda kami bergoyang-goyang. Si Jasper udah apa Je? Tiny tent. Oh iya, that's a tiny tent. Ada teman-teman camper lain yang baru datang hari ini membangun tenda di sebelah sana dekat parkiran. Suhu sekitar 17 sampai 18 derajat.
Lihat anginnya masih bertiup kencang terus. Kita berdoa semoga hari ini nggak hujan ya. How's your sleep, boy? Good. Kita lihat aktivitas apa aja yang nanti kita akan lakukan hari ini. Ikuti terus ya. Morning, Sofi. Hari ini kita mau breakfast apa? Pancake. Pancake. Yuk kita buat pancake-nya. Pertama-tama ini apa ini bahan-bahannya? It's a mountain. It's mountain. So far. Ini apa? Tepung apa? Pancake. Tepung pancake. Terus dikasih susu. It's falling down the mountain. The mountain of flour. The mountain of flour is collapsing. Lalu diaduk-aduk adonan tepung pancake-nya sama telurnya. Sama susunya. Baru ditambahin apa itu, Jay? Egg. Egg. I got the egg. Just one egg. One egg. One egg. Pluck. The pluck. Wow. Now Mix. Why, Mami? Kenapa dikasih? Biar agak asin dikit soalnya manis tapi almost done. Yum. Yum. How it tastes? Did you put what on the top? Huh? Honey, then butter. Honey, then butter. I like this so much that I want another one. Tidak lama setelah selesai sarapan, cuaca di lokasi campsite berubah menjadi tidak kondusif. Hujan disertai angin yang sangat kencang bertiup dari arah lembah memporak-porandakan flysheet raksasa 6x8 meter kami. Bahkan tali-tali prusik penahannya sampai putus. Beberapa tenda teman-teman camper yang lain juga tampak diterjang badai ini. Adalah bijak bagi kami segera mengambil keputusan untuk pindah lokasi camping ke tempat yang lebih kondusif. Karena buat kami kenyamanan dan keamanan camping bersama keluarga tetap harus diutamakan. Alam mempunyai kekuatannya sendiri yang tidak mungkin kita sanggup untuk melawannya. Akhirnya kami segera berkemas dan tidak dapat melanjutkan video camping kami di Taman Alam Matahari karena angin kencang tidak kunjung reda. Rencana awal di mana tadinya keluarga kakak kami dan anak-anaknya, yaitu sepupu dari anak-anak kami yang akan bergabung camping di hari kedua di Taman Alam Matahari ini, akhirnya dialihkan ke camping ground lain yang sempat kami hubungi dan masih available untuk slot camping groundnya. Mau tahu lanjutannya camping ceria kami di long weekend ini? Ikutin terus ya. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share apabila video ini berguna bagi rekan-rekan semua. Don't forget that nature will never fail you. Happy camping, God bless you.